koliki red. Joj, ne. Nećemo stići. Ma hoćemo. Evo sad brzo u red prije nego što bilo ko nam uzme mjesta. Jednu kartu bi molio. Uvijek. Samo smo ovdje za vas. Oprostite. Izvolite kartu. Puno hvala. Vidiš, već jedan otišao. Karta, molim vas. Naravno, izvolite. Puno hvala. Moja bi vas kartu od 2. Izvolite. Hvala. Sve su mi se karte zbrčkale. Molila bi kartu. I to jednu kartu. Ne, bon ili nešto. Kako želite. Izvolite. Hvala. Molili bi vas 2 kartice. Jer lijepe 2 kartice za mene i za moju curu. Možeš li vjerovati? Sad ću ga odmah zadaviti. Nemoj, kad će ti dalje biti dečko. Imaš pravo. Ali rado bi ga zadavila. Pa svejedno nemoj, kao prvo u kinu smo. Da, trebamo se zabaviti. Ipak, ovo je kino. 2 prekrasne kartice. Znate, jeste li dobro? Ja sam uvijek dobro. Ajmo, dušice. Dođi, mana. 2 karte. 2? Žao mi je. Imamo tek jednu. Ne više od jedne. Hoćete li sačekati ili ćete ući? Nema šanse da uđu bez svoje ljepotice. Ili ona bez mene. Nema šanse. Jel da, kikiriki? Naravno da nema šanse. Mala buhlica je u pravu. Dobro, ovdje ćete morati sačekati. Uvijek. Mrzim tog leptirka. Mislila, sve ti dobro? Super sam. Super stavim pričati. Mislila sam kako će biti bolji. Kada ću doći više te karte? Čekajte, ne mogu odmah doći. Evo, izvolite. Te 2 kartice. Hoćeš sa mnom? Naravno da hoću. I ona priča o odanosti. Odaj, molim te. Hoćeš ti? Naravno. Vjerojatno ti oni ne bi neke cure. Buhlica malena. Obožavam. Ok, karta, jel da? Vas je 2, onda valjda 2 karte. Naravno, 2 karte, nego kakve? Uvijek 2. Uvijek slatke male dvijece. Ma kakve da ne, dječice? Izvolite. To. Ajmo. Čekaj me, dušice. Dušice. 2 karte, izvoli za tebe bone. A za tebe izvoli ovo. Ko bi rekao, oni su već otišli. Oni su baš brzi. A neko oni seljaci.
Pogledaj koliko karata. Vrijeme da vratimo. Ne, nećemo vratiti, samo ćemo to ostaviti. Si dobro? Uvijek. Puno gledanja u kinu kasnije. Kina je bilo savršeno, da. Bilo fenomenalno. Jako dobro buhtice. Fenomenalno. Dođi leptirko. Idem. Da, fenomenalno je bilo. Jako fenomenalno. Bilo fenomenalno. Da, ajmo. Možeš ići. Pa rano, kako sam ljup. I ti možeš ići. Kako da ne? Tu je. Možeš ići, buklice. Uvijek. Tu je. Možeš ići, buklice. Naravno. Malo izgleda pala. Ej, Sivka. Što je sada? Mislila sam, žao mi je što me nisi pozvao. Trebao si to razmišljati prije, ali nisam mogla. Oprosti. Dobro. Neću se od mene! Mrzim te! Zašto me nisi pozvao? Au. Idemo? Gdje idemo? Mislila sam, hoćeš li mi oprostiti? Oprostiti što? Što te nisam poveo? To, gledaj, svakome se dogodi. Naravno da te neću pozvati! Debil. Hej, Sivka! Da. Moram ti nešto važno priopćiti. Što? Pa, jako mi je teško ovo reći. Ali što? Reci već jednom.